Чолӧм ставлы! Эфирын «Ми тані сьылам» уджтас, и тіянкӧд Владимир Трошев, да студияын миян том гудӧкасьысь Тимофей Чупров. Тимофей, чолӧм! Видза оланныд. Кытысь тэ, висьтав, кытысь тэ миян дорӧ локтін? Локті ме тіян дорӧ Усинскӧй районысь, село Мутный Материк. Вот тэныд, висьтав, кымын арӧс? Меным 17 ар, велӧдча 11-ӧд классын. Да, и гудӧкасян, да? Да, и гудӧкасян. Вот висьтав, кыдзи тэ босьтін аслад киад гудӧктӧ? Ой, кык во сайын примерно сідз, этша на ворса. Миян вӧлі гортын посиделка. Ставыс локтісны роднӧйяс, Сыктывкарысь, ылысь локталісны тоже. Пукалім, и менам дядюим. Сійӧ ворсіс гармонь вылын. Сэк ме первойысь кылі, кыдзи ворсӧны гармошка вылын. И вот кор ме сійӧ кылі, менам аж мурашкияс, кок пӧдӧссянь юр одзӧ мунісны мурашкияс, и ме аслым висьталі, ме мӧда велӧдчыны тайӧ инструментнас ворсны. И вот сэтысянь ме не жаля вообще велӧдчыны ворсны. Петкӧдліс сійӧ меным, кыдз колӧ ворснысӧ. Ме гортын мыйкӧ пиликайтчышті, эз артмы, сэсся чӧтлі, эг ворс, сэсся бара охота лои ворсны, и сідзи не жаля велӧдчи. А сійӧ гудӧксӧ тэныд сетіс? Эз, меным ньӧбис батьӧс гудӧк. Выльсӧ, тайӧс? Эз, ньӧбис важӧн, тульскӧй тоже, нёль регистрӧн сэтшӧм вӧліс. Сійӧ вот сы вылын вообще первой велӧдчыны. А сійӧ кытысь ньӧбис, сиктас кытӧнкӧ тэнад или Эз, сійӧ закажитіс. А, закажитіс, да. Бакысь городысь. Ага. И локтіс. А тайӧ гудӧксӧ коді тэныд ньӧбис? А тайӧ ме сэсся более-менее бурджыка вообще велӧдчи ворснысӧ, и сэк нин Москваысь закажитім, Павел Ухановлысь. Значит, кымын во тэ ворсан? Кык во, та коймӧд во мунӧ. Да, коймӧд во тэ гудӧкасян, да? Ага. Ачыд велӧдчан, некод оз петкӧд? Оз, ачым велӧдча. Интернет пыр или сідз вот ворсан и? Мукӧд сьӧкыдджык песняяссӧ интернетӧн, кытӧнкӧ ачым на слух подбирайта. Ну, сідз он кӧ мӧдан кӧ велӧдчыны, то велӧдчан. Ну вот тэ висьталан, тэныд выйым попурри, кыдз бы, да? Давай ми сійӧ петкӧдлам, кыдз тэ ворсан, медым ставӧн аддзасны. Да, зэв уна сьыланкыв тай тэ тӧдан, да, и ворсан. Тайӧ кытысь тэ велӧдін? Ачыд кыдзкӧ или интернет пыр бӧрлан? Эг, просто подбирайтін кӧ, велӧдышті. А, ачыд подбирайтін, да? Да. Вот сійӧ зэв бур, кор том йӧз, да, велӧдчӧны абу нота пыр, да, а именно медым тэ кывзін, да, сьыланкывсӧ, вот тэ велӧдчин, да. Значит, а тэнад бать-мамыд сійӧс тай сьылысьӧсь, клубӧ ветлӧны, сьылӧны, оз? Мамӧ менам клубӧ сьывны оз ветлы, но гожся дедсянь. Менам, шуны, выйым дед Тимофей, менӧ в честь него и шуисны. Сійӧ тоже заниматься гармошкаӧн ворсіс, баянӧн ворсіс. Батьӧс, бабӧ да на ветлісны Дом культуры, фольклорнӧй коллективын сьылісны тоже. Батьӧс менам тоже зэв мича сьылӧ. Батялӧн выйым рӧднӧй вок, тоже гармошкаӧн зэв мича ворсӧ. А тэ вот дедтӧ ачыд, вот Тимофейсӧ тэ сійӧ тӧдан или сійӧ, как его? Ме сійӧ эг аддзыл, но... Эн аддзыв, да, сійӧс? Но сідзи рассказывайтісны тоже, и ворсӧма, и сьылӧма, и... Ну, в честь него тэнӧ шуисны, да, тэ вот пондін ворсны, да? Кыдзи сійӧс, этот, да? Какое имя дашь сійӧ, и понда сэтшӧм и лоас, да? Да, видимо. А сылӧн эз коль гудӧкасьысь? Ну, гудӧкыс. Сылӧн колис, сылӧн гортын менам. Да? Да, керкаын. Пыр на хранитам. Важъя гудӧксӧ, да? Да, важъя. А клубӧ тэ ветлӧдчан ворсны? Клубӧ ветлӧдча, клубын и менӧ ошйисны велӧдны сьывны. Да? Сідз бы ме эг и сьыв. А ветлӧдчан, мыйкӧ ме вот аддзи тэнӧ контакт пыр, кыдз тэ ворсан, но сэтӧн только фотография вӧлі, а именно кор мыйкӧ некод оз снимайт, кыдз тэ ворсан, или тэ стесняйтчан, или мый, или клубын эг аддзыв, мый тэ ворсан, например, видео пыр. Клубын ме, кажется, нёль песня только и ворси, сьылі. Да? Да, ме только на ошйся и, да, стесняйтча и выйым на страхтор йӧз водзас. Ну, вот ӧні ми «Юрган» пыр петкӧдлам тэнӧ, тэнӧ пондасны тӧдны и пондасны корны, медым тэ унджык сьылін, унджык петкӧдлін интернет пыр, медым абу только тэнад мутнӧй материкад кывзісны тэнсьыд гудӧктӧ, но и быдлаын, да. Быд коми сиктын, быд роч сиктын, да, коді выйым. Ну, вай нӧшта ӧти кутшӧмкӧ сьыланкыв сьылам, раз тэнӧ велӧдісны клубын сьывны, вай ӧні и сьылам, да? Ну, ме велӧдча на сьывны. А, ну, ми ставӧн велӧдчам. «Деревня моя» сьылам. Деревня моя, деревянная, дальняя, смотрю на тебя я, прикрывшись рукой, и в лёгком платочке июльского облака в веснушках черёмух стоишь над рекой. Родная моя деревенька колхозница, смущённой улыбкой меня обожгла. Тебе моё сердце по-прежнему просится, а я всё не еду, дела и дела. Ни к Южному морю нисколько не хочется, душой не кривлю я, о том говоря. Тебя называю по имени-отчеству, святая, как век, деревенька моя. Тебя называю по имени-отчеству, святая, как хлеб, деревенька моя. Да, зэв бур сьыланкыв. А вот кымын йӧз олӧны ӧні тэнад сиктад? Точно ог вермы висьтавны. А школаас вот кымын челядь велӧдчӧ? Школаас, 150-ӧс кӧ сы гӧгӧрын. А, да, но уна на, да, ыджыд сиктыс. А сиктас, ну, ӧти сюрсыс выйым. Да? Йӧз оланныс, да. А коді вот ворсӧ только тэ одзик или нӧшта том йӧз, коді тоже ворсӧны гудӧкӧн? Выйым сэтшӧмыс? Выйымӧсь, но на оз петкӧдлыны на асьнысӧ. Да? Тшӧтш тоже. Тэ меным сет контакт, как контактъяссӧ, ме понда коравны, медым миян дорӧ локтісны, татӧн петкӧдлісны, что ворсӧны, что том йӧз миян коми сиктас, дерт жӧ, гудӧкасьӧ, если сійӧ кажитчӧ, да, и ӧні сэтшӧм висьталісны, что гудӧк сійӧ сэтшӧм важъя инструмент, только дед-бабъяслӧн, да. А вот выйым жӧ том йӧз, кыдз тэ, кыдз ме, да, ворсӧны гудӧкӧн и гажӧдӧны йӧзсӧ, да. И часто тэнӧ корласны, например, нимлунъяс вылӧ тіян сиктаныд? Но гортын миян ни ӧти посиделка без сьылӧмӧн да ворсӧмтӧг оз коль. Да. Ӧттырӧ. Мамыд и батьыд сьылӧны, да? Да, сьылӧны. Нимлісны тэнӧ нимлун вылӧ тайӧ гудӧксӧ, и тэ школаын, тэ ворслан кутшӧмкӧ праздникъяс вылӧ гудӧкнад? Вылам ворслі, 9 май вылын ворслі. Да. И кыдз вот том йӧзыс видзӧдӧны та вылӧ, что вот тэ ворсан? А, кыдз, ну, сначала кор первойсяс мен аддзисны, зэв ёна удивитчисны. Да, мый тэ ворсан? Да. А вот ӧнія мый, вот тоже тшӧтш жӧ корӧны тэнӧ ворсны, например, кутшӧмкӧ, но выйым жӧ, петанныд ульчӧ, да, вот корласны тэнӧ, вот, Тимофей, ворс миян неуна. Выйым сэтшӧмыс? Ывла вылын ли, в смысле? Да, ывла вылын, например, коді тэнад ёртъяс чукӧртчӧны, например, да, кутшӧмкӧ, ну, петӧны гуляйтны, нӧшта, да, мыйкӧ. И корӧны ворсны или оз? Вӧлі шуӧм случай, но ме эг согласитчы. Да. Ульчас оз позь ворсны, да. Оз позь ворсны. Пазалас, да. Да. Только гожӧмнас позьӧ, ме тӧда, что позьӧ ворсны ульчас. Но вот сідзкӧ сійӧс тай зэв бура та вылӧ видзӧдӧны, что тэ ворсан, да? Да. И клубӧ тоже сійӧс тай ветлӧдлӧны сьывны, нӧшта мыйкӧ. Клубӧ сьывны, и йӧкта клубӧ тоже дзолясянь ветлӧдла. Но сійӧ зэв бур, что тэ ворсан, что тэнад выйым сэтшӧм мог велӧдчыны. И ме кӧсъя овны, кытчӧ тэ кӧсъян мунны, вот школа тэ помалан, да, 11 класс тэ велӧдчан нин, да, помалан, кытчӧ водзӧ кӧсъян мунны? Кӧсъя водзӧ мунны, Пермӧ велӧдчыны, а вот кодлы сійӧ ог на висьтав. Ог на висьтав, да? Сійӧ секрет, да. А мыйла? Ну, хоть висьтав, ну, музыкант вылӧ или кутшӧмкӧ мӧд профессия? Висьтала только Пермское лётное училище и всё. Да. Ну, тӧдам нин код вылӧ, наверное, да? Ну, поймитас. А мыйла он кӧсйы гудӧкасьны ветлыны кутшӧмкӧ искусство колледжӧ или институтӧ? Гудӧкасьнысӧ, ну, ог мӧд, потому что ме только кӧсъя аслым мӧда ворсны и всё. Аслым тэ кӧсъян? Да. А он кӧсйы сцена вылын нӧшта мый? Сідз, желание абу, пока что абу. Да? Да. А вот мыйла, стесняйтчан или мый, или сійӧ кутшӧмкӧ тіян, ну, сэтшӧм, ну, кытӧн, дело сэтшӧм скромнӧй, да? Или мый? Дело скромнӧй, абу скромнӧй. Ну да, стесняйтча и страх тор выйым и. Ну, пока ог на мӧд. Гашкӧ, время локтас. И петан. Коркӧ и пета, да. Ну, гудӧк, важӧн сійӧ ведь быд семьяын гудӧкасьӧны, будь тэ и клубын уджалан, и будь тэ кутшӧмкӧ лётчик, да, или будь тэ тракторист, ставӧн ведь гудӧкасисны важӧн. Да, сійӧ вӧлі сэтшӧм ставлы кокни да сетчас, да, ведь, и йӧзыс ворсісны. Ну, вай нӧшта ӧти сьыланкыв сьылам. Сьылам «Полынь, трава». Полынь, трава, полынь, трава, полынь, ты горькою была. Из-за тебя, полынь, трава, полынь, трава, пропала молодость моя. Из-за тебя, полынь, трава, полынь, трава, пропала молодость моя. Иду один по улице, а звёзды в небе светятся, а звёзды в небе светятся, светятся, чтобы нам с тобою встретиться. ворса. Где же вы, мои 17 лет? А счастья не было и нет. Из-за тебя полынь, трава, полынь, трава, пропала молодость моя. Из-за тебя полынь, трава, полынь, трава, пропала молодость моя. Не знаешь ты, что знаю я, ведь на тебе лежит вина. Любимая, как ты смогла, как ты смогла, разбила сердце у меня. Полынь, трава, полынь, трава, полынь, ты горькою была. Из-за тебя полынь, трава, полынь, трава, пропала молодость моя. Из-за тебя полынь, трава, полынь, трава, пропала молодость моя. Но сэтшӧм гажтӧм нота вылын ми мунам реклама вылӧ. Эфирын «Ми тані сьылам» уджтас, и миян студияын гудӧкасьысь Тимофей Чупров. Тимофей, ну вот сэтшӧм сьыланкывъяс тэ босьтан, да, тэныд сійӧ ачыд кажитчас, репертуарсӧ кыдз тэ выбирайтан? Вот тэныд кажитчис сьыланкывсӧ тэ босьтан, или вот мамыд-исьыд: «Тимофей, тайӧ велӧд, водзӧ сьылам». Ме ачым, ну, мен понравитчис песняыс, ме сійӧ велӧді. А кытӧн, вот интернет пыр кывзан, да, и велӧдчан? Да, видзӧда интернетысь видеороликъяс, кыдзи ворсӧны тайӧ гудӧкнас. А видзӧдан разбор сьыланкывсӧ или вот просто кывзан и водзӧ слух вылад ачыд босьтан сійӧ сьылан? Видзӧда, кывза, кыдз сьылӧны, кытӧнкӧ кӧ оз артмы, гашкӧ, верма видзлыны, а сідз в основном на слух старайтча. На слух старайтча, да. А вот батьыд босьтлас гудӧксӧ, оз ачыс, тоже, может, сылӧн выйым сэтшӧм мог велӧдчыны гудӧкасьны? Сійӧ босьтлас, сійӧ гусьӧн босьтас, городас пиӧ волӧ эстчӧ, ме муна, сійӧ висьталӧ, ме ворса тэсьы, сійӧ просто тадз вӧчалӧ и тшӧктӧ меным сьывны. Но сылӧн артмас мыйкӧ или сідз, вот сійӧ балуйтчӧ сідз бы? Захотитас да, гашкӧ, и артмас, а оз тӧд мыйкӧ. Оз кӧсйы, да? А мый на, тэ ворсан да, сылы мый на, да, сійӧ? Кыдз бы, медым, главное, пиыд велӧдчис ворсны. А вот концертъясын, вот тэ клубын занимайтчан, да, вот кытчӧкӧ ветлан, Усинскӧ сійӧ жӧ, сьывны, йӧктыны? Йӧктынысӧ ӧні мунам февраль вылас Новик-Божӧ, Елога вылӧ. Сэн фестиваль кутшӧмкӧ, да? Да, да, фестиваль. Тэ вот йӧктан, да, сійӧ коллективад, а сьывнысӧ? Сьывнысӧ пока ог на. Он петкӧд. Ог, ог. А гудӧкасян стан, кор йӧктан сразу? Он велӧдчы? Да? А ӧні Елога вылын стан фестиваль вылӧ ті мунанныд, да? Да. Сійӧ ылӧ Новик-Божыс? Абу? Абу. Даже матынджык, чем Усинский районыс, да. Ага. Значит, коді кӧсъяс видзӧдлыны, кыдз Тимофей йӧктӧ, верманныд мунны Новик божӧ, сійӧ сэтӧн пондас йӧктыны да гажӧдны йӧзсӧ. Приглашайта тіянӧс. Да, волӧй, да. А Усинскӧ эн ветлы выступайтны, да? Эг на. Гудӧкасьны. Сэтчӧ эг на сюрлы. А школаад, например, вот тэ велӧдчан, да, коді тэнӧ велӧдӧ, велӧдысьяс тӧдӧны, мый тэ ворсан? Оз корлыны тэнӧ, вот, Тимофей, ворслы миян, пожалуйста, а ми тіян пять пукта кытӧнкӧ. Сідз тэ мыйлакӧ оз висьтавны. Пятьсӧ оз пуктыны, но корӧны ворсны. Да. Классный руководительыс, да, корӧ ворсны. А велӧдчан бур сійӧ? Тэ отличник? Абу жӧ отличник, но хорошист. Хорошист, да, бур велӧдчан. Ну, зэв бур, мый выйым сэтшӧм том йӧз, коді гудӧкасьӧ, коді ворсӧ, да, и чайта, мый тэнад тая енбиа дарви, мый тэ ачыд босьтін гудӧктӧ и пондін велӧдчыны. Ставӧн жӧ мунӧны да висьталӧ, велӧдӧй миянӧс тая, а позьӧ гортад пукалігмоз, босьтны гудӧктӧ и велӧдчыны ворсны. Велӧдчыны, мый сьӧлӧмыд кӧ корӧ, позьӧ и сьывны да йӧктыны, да? Конечно. Но вай мыйкӧ нӧшта сьылыштам сэтшӧм. Сьылам мам йылысь песня. «Как в деревне нас мама встречает». Тёплый луч за окном пусть напомнит о том, как в деревне нас мама встречает, приглашает в свой дом и сажает за стол, и слезинки от счастья роняет, приглашает в свой дом и сажает за стол, и слезинки от счастья роняет. Нам порой нелегко было в жизни прожить, нам удача порой изменяла. Но когда не везло, нас брала под крыло и своя милая, добрая мама. Но когда не везло, нас брала под крыло моя милая, добрая мама. Помню, мама, не раз провожала ты нас и крестила тропинку вдоль луга. И тихонько вздохнув, и слезинку взмахнув, говорила живая разлука. И тихонько вздохнув, и слезинку взмахнув, говорила живая разлука. Благодарны судьбе, благодарны тебе за терпение твоё и заботу. Сердце вспомнит не раз доброту твоих глаз и твою дорогую заботу. Сердце вспомнит не раз доброту твоих глаз и твою дорогую заботу. Тёплый луч за окном пусть напомнит о том, как в деревне нас мама встречает, Приглашает в свой дом и сажает за стол. И слезинки от счастья роняет. Приглашает в свой дом и сажает за стол. И слезинки от счастья роняет. Да, Тимофей, зэв бур сьыланкыв, да, ӧні, мен кажитчӧ, ставӧн экран пыр бӧрдӧны да казьтылӧны мамсӧ, коді сійӧс паныдалӧ да кор сійӧс локтасны. Висьтав, кыдз сёрнӧ тэныд мамтӧ да паптӧ, верман висьтавны привет кодлыкӧ, мӧдӧдны, висьтавны, что вот ме татӧн гудӧкӧдз. Мамӧс шуӧны Чупрова Людмила Геннадьевна, а батьӧс менсьым шуӧны Чупров Юрий Тимофеевич. Передайта, менӧ кӧ видзӧданныд, привет тіянлы. Да. Зэв ыджыд аттьӧ сійӧслы, мый тэнӧ татчӧ вайӧдісны, зэв ыджыд аттьӧ Оксане Дюлич, которая тэнӧ мынтіс сьӧм, медым тэ татчӧ локтін, да. И ме чайта, что унджык гудӧкысьысь татчӧ волас, гажӧдас тіянӧс и сетас кутшӧмкӧ сьӧлӧм вылын бурм, да, медым вӧлі гажа да вӧлі мелі сьӧлӧм вылын. Став бурсӧ, аддзысьлытӧдз, видзӧдӧй миянӧс, кывзӧй да гажӧдчӧй миянкӧд.